Ngang whaalalo ia ma misfo tatu tu faing ia malo sa no faftai ia ma te watu lewa fo man sao Falelatai ma Samatau ia tu le mesu ma faftai la fionga de fong fitalai mo le awa no ne foi tu malo Falelatai ma Samatau ia tau mo fai atuai se manatu li poti wa ilu mo le laulawa fono al Palemene Manatu lewa matu faule tadingol sua la fionga fong fitalai e fa pe foi la fionga Palemia ma pa ia maulunga nei Palemene ai foi le tartonunga ia tatou te vai tasi de vinga ma fa ftai de tua pe ona ave la fionga fong fitalai mo tatou ostaulang sili ia ile tai au tuanai ai o te manatu o paia ma mamalu maulunga nei Palemene ia taina ne foi tapu inga se o tatou atunu ma au fai talo ia o le afa talolo e manatu de uti de taimi se 4 minute ia pe ona tu ina mai sui se fono taitas lawa fionga le fong fitalai ia sa fa longo ama fa solo foi le baba ai de dipoti ia e ui na pupu se taimi o lo tu mai e va nei Palemene ile dipoti ai momori atu le nganga faftetele ila wa fionga ri tai fono male komiti sa ngafa male ilo nei mata upu ia e ui foi na le muri ta ia le tofia ina ole o fionga tai fono tu sa male tu la fon tu ma ia e manatu le a faina le o le meta o le wa mai le dipoti ia mo le lau liwina tatou Palemene e tari tonu ai au tatou toi one e fionga le fomtrai le faina tu le mele biti la le te tu le mele fionga te fon pe se tu inga o le wa le multe ia ke tu la fon tu ma e pe le nganga le tu twai o le ale winga o lana fa punga a le lava sa multe ia tu langa le tu la fon tu ma e nei me foi we in fi no ya le nganga na me fi fa sa ia te ro fa fo mai la fionga sui maru ia nga ro wala ka ma ale ko fa yu fa la ki la winga te fon fa o ia e pe o le vaenga na le sa tau fai atuai e le ise nganga e fa le au nga ina le nga luenga le fionga te fono ma le maulunga o komiti ai na o fa ma alo i ofe atu na manino le tu la fon tu ma tasi fitu e le anga va le ia o le bela le na te fio so ne tu ma le tu anga le tu langa te fono ele ese malo si o su malu na te fa ngai nai tu la fon tu ma na fon fitalai ma fa unha fon fitalai le na to fiel te fono ia fa volo so no ia fa fitai me si le lewa manino sa nga la fionga fon fitalai va nga le ai pe na fa ya se tala ia le ai na fa malo i ofe ia wal si le fia nei Palemene a miso sa mo lo fa fon mai e manatu le nei tu malo Falelatai ma Samatau a tatou toi foi tu e baba ai de fita ma de fangata o le amatanga mai o nei paia inga i de tau sa idia o se malo e le fango fia le ala na tatou wasa mai ai e fai foi o le tau ma fai o nai tu la o fionga Palemia ma le vaenga fa up fire fast ai fa pena foi le tai man nei vaenga e ai la le manatu awa tato o nei au di ili fa matalanga foi sa fai na vaenga ai mai se foi nei vaenga te manatu ele mawai na so tato no fide mu ai o le nganga mawalunga e baba ai nei tu malo o le ase me mawhai ai ona maua le whea alofani o le Palemene nei.
Matato ngā lua whātasi a wale a ngā ilumanai mo sa manuia o Samoa. O lo tapua ia o tau whaiva alo whilima. Ia masamato o tau mwhai atu. E pea o na whai atu e. O le ale to e taa i tua se whamatalanga i vevesi sa tātou tūlai mai ai. A o le tala le tūlangi lea. E se oe. Se oe. Se oe. Ai au pitosili atu na se au. E whapena se la ngona o le tū maalon nei. O ani futia wa sola. Tātou whangalo. Ma whaatea i nu le ai ngā. Ai alo i luma lo tātou sa wasa manuia o Samoa. O le tele i o ngā luenga te tele. O lo whaatapitari mai lo tātou malo. Ma le nei Palemene. A wale ati na ina manuia o lo tātou o tunu. Whapela o Samatau whamatalanga. Lawa fionga ele tamaitai Palemene. O lawa fionga alo ele ti martatala o mata upu nei. E maalie a le vavai le whautuanga. Ali taitai fono ma le komiti. O lea watu ina mai la lato whautuanga. Ia le mamalo le Palemene nei. E tusai ma le tula fontu mau. A o le tau le mau le nei tu malo Falelatai ma Samatau. Lawa fionga i Palemene. O le fesiri au te fia fesiri ia uia. O le a se ai o le whainga malo. Ma se tau le Leia o le whainga malo. I se whai unga i whai le mata upu nei. A sila fōi i da fionga ia tūla epa. Ia whapea fōi fitalenga ia le ala le pule. E le fesiri ngia lo lātou sao tā ua. I le tau ma whainga mainga o le tātou malo. Lāna tūlanga le wei nei. E tūlanga maua lunga wa o iai Samoa. E le ngata i le Pasifika. Ai whapea fōi le lalolangi atoa. O le mea lea o te talo toi ma le anganga whamau lalo. E le umisa la unga Falelatai ma Samatau. A o le anganga le tau mwhai atu. A to e tō manatu atu. E le nāpaia inga o mawai atu. Ke le whai sa tūlai mai whawhita uri whapea nei. O le ale mea sa mai tauina. O le a sa whātū le lafo e le fionga sa whapito. E ui se whautuanga al komiti na o mai e whaasanga i se tasi o suispono. Whamalo lomo tolu masina. Ai na whātua e lau fionga i le Palemene le lafo. Ina ia one i whātino ina le whātu la i e se ina i le tolu masina. A ia whaise a o inga. Reprimand. Whapena se wapa ai e rei tu malo nei. Ia whaise ai. Ia. Fionga le fong fitarai. Sa lefi whalawelawe sa mga le sui mamadu. Ai ona o le whaima ta ualo uingoa ma ta pa maia. Ia ma mail whataita inga ai o le mta upu lea na whasino i le fionga il minsta o whatuanga. Ese mamao a mta upu. O le molianga o le minsta. Wana amaini wha maunga e le moni. A le wha maunga o le tau o le sano mai pe o le sui. I le mata upu. E le o le tali o le mata upu le nei. O tātou upu matala ia na whai i tūlanga o mawai. O le mata upu. O le aveo upu matala mga yoinga maamionga na whai. Ua solia i le tūlanga aloa ia. Maha mio tau aloa al Palemene. Tau puna. Ele se me tau tala no ai fua po ina whail tala ana whea o ina to e tali fwai tau. Tatou tala noa. Pesa o le lipoti. Ua wha maonia. Ia, te ro leo manino sa no al Palemene lau fionga sui mamalu. Nanga leo ta ua meu tuanai. Ia no fo inga fo len te nei. Ele iei lau fionga sui mamalu.
ia Palemene na o le tau te toi fo no fo al melea ia sau no manino i le tūlanga o tātou mtau pule luma nei o Palemene ia ma se tātou sang tūlanga fa pena i le tātou wa whero rai ia ma le nganga whalalo o whiunga sui mat Aftai tere la o whiunga i le whongwhetalai ia watu foi le maru i puenga i le whinangaro le whiunga i tamai tai Palemene ia le ai o le asa tau mwhai atu se whamatalanga e tau whapulapula ini si o vaenga. Ia atonua e iei se a inga man mata upu o lo whatino nei. Ae o te mana tua e lo loto le tala le tupu o tā vita ma le tupu foi o saulo. Ina ua tō fia le atua tā vita e vea ma tupu. O le tele yo avanoa na maua e le tupu o tā vita e whao e le oti a saulo. Ai whai mai le maua tā vita. E le mawhai o na o olo lima i le na whao wina e le atua. O se manato vai o le nei tu malo Falelatai ma Samatau. La ua whionga e le tamai tai Palemene. A toi tō manatu i le le sa ngoanga le tai o nei tu sa fa pe ai o na maua iso tato fer fani ma se tasi a nga i luma tato nga luenga o le malo na ale amato fa sanga ya ngai le malo e ui so mato na taimi e fa leo folo mato wa ya tau e tu sai foi mar tu la fono ai na fa mauia i tua fa solo muli se manatu ai tu atu de malo o le nganga na le ta mfai to nei tu malo o fea sanga fai ai ni mtau le wo mo na fa le fo ave tu tangi sa fa sanga nai tu e matau tia foi ma o nga tangi sa fa sanga nai tu feo yai le au fa solo muli o le nganga mawalunga ia maua ta to le nganga nga lue fa tas ma to te watu ma lui puenga ile fionga ile Palemene mal nai tu o le afo so to fa fonga mai ni staimi sa mato taulanga langatu o le nga lue ngana fa vaenga fa upfai o le nganga mawalunga ia manuia Samoa o le mele ala o fionga le whongwhetalai apela o fionga le Palemene mal kapeneta mal nei Palemene o le tua lalo na mal sanga na nei tu malo Falelatai ma Samatau ai ni o lo fanga ia fou sina i futu oi ai ni o lo fanga ia fou sina i futu o le tatalo le male talo sanga le maua nei tu malo fa malulu atu pe a fai e pa o papa se fa matalanga i lau tō fa fonga ia o le tuua i tua se manato nei tu malo ia watu luma o le mamea ma le talitonunga e va tele ina te lele tō fa ma le fa utanga ina ia ma fai ono o tātou sila i le tua malana mi o tonu ia ma se fai unga e mauai lo tātou no nofo fea alfani ia manu ia tele la o fionga ile whongwhetalai ia whapea foi le fionga i Palemene ma kapeneta o min sta langola